Hasti ni korang kerengga nyai tengah rena jatuh nanda lam sobo. Tini kaisa kotor kok toma kasai pekha. Tripura Mothani chairman Bubagrab Produr Kisu Maniko joto lukuroni bwska gono sarai sarai ke saikna rokha. Bo tini ni sing te rajniti ongkhalia. Tini ni sing te ground bo bono nuklia nei bo khukbai thang joto Tripura saroni bwska gono bo saikna rokha. Ke tabo kokhe arot abosi jara Tripura Motha supporter khaine rok borok tabok biang thangsinai ba sabana asa sinai kok asai tongkha kami kami jottor ni khugono aba hake kok toma asai tongkha tabok borok no tyo biya hau biya khlaiui kalangui thangkha tak borok biang thangsinai ba sabana asa sinai hanai kok toma asai tongkha kami kami jottoni khugono tabok oma hake salaijak aboni bangai naitongri hastini khorang joyakarui te bubagra srai srai khe sai khana ronai aboni bangai jotto joyakarui hastini khorang naitongri आप त्रिपुरा मोथा का कैंडिडेट महेंद्र देव वर्मा को जिताइए। बुबागरा इसके बाद मंच में नहीं दिखाई पड़ेगा, पॉलिटिकल मंच में। बुबागरा इसके बाद राजनीति में ऐसा नहीं दिखाई पड़ेगा। आप इसके बाद बुबागरा को नहीं देखेंगे। ये मेरा लास्ट मैसेज है आप सबको।